Hoy les traigo una hermosa historia que les llegará al corazón. En lo profundo de un bosque encantado vivía un pequeño osito, muy curioso, llamado Luna Na, diferencia de otros osos. Luna siempre estaba buscando aventuras y formas de hacer sonreír a sus amigos del bosque. Un día, mientras paseaba entre los árboles centenarios, escuchó un suave murmullo que venía de una cueva cristalina. Era una melodía tan dulce y especial que hizo que su corazón saltara de alegría. Sin pensarlo dos veces, Luna decidió seguir aquella música misteriosa. Al entrar en la cueva, descubrió algo extraordinario. En una pequeña flauta tallada en madera de sauce, que brillaba con luz propia. Cuando Luna la tocó por primera vez, algo mágico sucedió. Las flores comenzaron a bailar. Los pájaros cantaron con más energía y hasta los árboles más antiguos se mecieron suavemente. Pronto, Luna se dio cuenta de que esta melodía tenía el poder de devolver la alegría a cualquier animal que estuviera triste. El conejo que había perdido su zanahoria favorita, el búho que temía la oscuridad y hasta el zorro que se sentía solo. Todos encontraron consuelo y felicidad al escuchar la música de Luna La. Noticia se extendió por todo el bosque. Y los animales comenzaron a reunirse cada atardecer para escuchar a Luna tocar su flauta mágica. El bosque se transformó en un lugar más feliz, donde la música y la amistad reinaban por igual. Esta historia nos enseña que a veces la magia más poderosa está en los pequeños gestos que hacemos para alegrar a los demás. Como Luna, todos tenemos el poder de hacer del mundo un lugar mejor con nuestras acciones. Si les gustó esta historia, no olviden darle like al video y suscribirse a nuestro canal para más cuentos mágicos como este. Compartan este mensaje de alegría con sus amigos y familia. Recuerden que cada uno de ustedes puede ser como Luna, llevando felicidad a donde quiera que vayan. ¡Nos vemos en la próxima aventura!